BJP ni netarok Adivasi Tiprasarung ni Shaka was Shutuyo, Shaka, Congress ni MLA Shudibrai Boromon. Haishete Sapeka, Dinavo, Pasin Tiprasan, the Klajago, Bible, Herman Seven, Konam, Hilly, Asuke, Formati, or Asuka, Bong Borka, Bong Boron, the Bong Boroma, like Aralina, Bazaro. Babsong Ozoravo, Triprani Bisingo, Nuguemanka, Jonozati Murcha, Abukasha Tiprasani Bodol. Tiprasane kaham hamya nainai bodol. Sudip Rai Bormon ni MLA quarter thangai bini gate ni talarok subai lai chair bokok lai mani chumbuka. Abotam ni bago hinke BJP netaro Tiprasarok ni sakau sutuyu hin samani bagai. Tinang obona ge kaisa kok sanane musungu Jonojati Jono kubangma borong mungru, opozati, adibasi, tam hene kubangma mungru. Uje jono jati, opozati hene je mungri mani. Ang labo kichapana hamre ya je. Ang sak buyano jono jati, opozati hingengke, ang belai jajagya amono. Ang naislo haji. Ang jati singna nang nai, ang tiprasasi, ang tiprasa jati. I am not jono jati, I am not opozati. Ang ohani busa Tripraha aneha ang ohani busa si ang sejati nang nai tini tamunga ang buibe upojati hinjak tini tamunga ang buibe jonojati hinjak ang kichapana sajaya tini asuno aro Sudiprai Bormon otui sawoi chini Tiprasa dofano lasirimung rimak layu hingke tini only jonojati mursa simi o program otamne okhor tini Tiprasa party hino sijak mane hingke IPF ti Tipra mothane bisingo sijak abo khas Tiprasa party hinai tini o je sutuyu hinjak mane abo Tiprasa rokdab dukho nangjaka na o Tiprasa jonojati rokni bisingo mursa rokni bisingo dukho nangjaka ani sumungka ro tini jodi pura dofa Tiprasa dofa no lasing rimak layu hingke ani orobo proshno tini Tay asu 14 lakh Tiprasa tamung okoriya. Tini tam ni bagai simi jonojati mursa rok simi thangai aro tala subaina na. Aro kaisa correction abandaro na wansung naisidi. Ngete kaisa correction anthani jonojati mursa jung proshno makhayo chini GS Bipin Sarbo tongwaro chin Tiprasa rok no naikol nai aro bo lead khainai tini Jodi jonojati mursa Tiprasa ni baga kaham no nayu hingke je jagao Tipralen Greater Tipralen ang oboni kokto chalia abo to ha chung changlen dong phiaba idaning je Tripurani Tipra anga wansa rokno ba Rohingya jara illegal migrants dong nai rokno rukhlaina tuyoi buije chobak khlailai dong layo Abono tuya asuno Tiprasani thinang no tuyoi jonojati morcha wansuka hingke asuno Tiprasani ijot thangjaka hingke asuno Tiprasa dofano lasimuri mani klaijak hingke tini o Bangladesh issue no tuyoi hingke tamgoi jonojati morcha ro kok thaijapano sayaong jonojati morcha mane no aro to Tiprasa ro abo to jonojati morcha anggo jung farka abo Tiprasa si ngetini o jonojati murcha rokhai bo type ni Tiprasa ani kokhai ang hamya sayado bo type ni Tiprasa Tipra motha khaina rok nge bo type ni Tiprasa ang obo politics ni bisingo hamna naya tini chungnuka IPF tinobo government thani abono tuye yafalai mani suimong balai tini jonojati murcha khai why bo hani sanamjak bo hani takjak hingke Bangladeshi ba illegal faina rokno chung khalike rohorman khangke chung Tiprasa rokni ostosa sadin chung Tiprasa rok buga kaham chini je bagoi borno chari tongmani abo chungte bagna nanglia haiji otikhe chung ostosa step nai thangnai omahai nuhuru tang nahar nai mani phia tini abono tuyei khai
tamungoi jonojati murcha kok saya abono tuyoi khe tamungoi tala chabi bokhok lai chiri khok lai je abono tuyoi samungma tangnai haisi kaisa sarkar ni bedek no jonojati murcha bo BJP ni bedek BJP no nge nungti prasa nungka bo type ni ti prasa ngoi je ti prasa ni kaham maya কিন্তু yang kai sawo jungti prasa ni kaham nayu jungti prasa no naikolo aro to naikol mane nukia bole ha sana to batsiri gadi khali developing tong butui developing tong tabuk botini ti prasa rong ni para tongo tabu tongo gari chalung nasi mangya borok kaza gari ahino mal thango lama o gari start dina nangya bahino marai thango harpe kokhlai ja hazam kaimia abar to salia tini ani question kamosi tini agor to lawo thaisuk phalnai chini borok bukung bara bono 10 dongki songki ruitong tini asuno norok jonojati morcha kaisa tiprasana hamjangnai bodol tiprasani baga wansungnai bodol hingke tini o thaisuk phalnai chini takhuk bini bagan norok tam kok thisa sayau bini bagan norok tam step kaisa nai miyao je bono sab dongki rikha tamni dongki rinani nangkha tini chini tiprasabai kubangma jaga agor tolao kubangma burung beaini babe bupra sapra khlaijago mane muigutung phalai rok lathiri jago SDP person kanti sar busla busago busajok bujago bobai na insapi khaijago abono tuye kaisa pano khorang tiseya abo to kasam tini je thaisuk phalnai no bo kaham business khai tongo bo thaisuk kaham phalai tongo kaham rang aji tongo bo abono nugoi borok jajagli yangkha bono dongki songki rikha tebo thangoi naikha TSF thangnaikha TISF thangnaikha tini jonojati morcha kaisa pano kok saya belaro tamungo kok saya tini bo tiprasani bagawan sok jonojati morcha ni main nahar mungtamo tiprasana tuye borok ni wansung mungtamo kiabo saidaman rom dita IPF tini kaisalai tongo tipra land borok sano tipra mothani tongo greater tipra land sano tabo bangladeshi rokno pushback khainani abo sano tini jonojati morcha ni khai san mungtamo borok ni nahar mungtamo kuno toda tong je tiprasar no opposition thangki klainani tiprasar no opposition ni simi us bupra sapran simi yogjak phyognani umhai kun ekta toda tong naharmung em tamo ang buji maya do ang bisas ka buji sungbo buji maya ni bagai BJP ni bisingo no jonojati morcha hino je khagjak mani o jonojati morcha tiprasar ni সংগঠন aborong ni main naharmung tamo ang obo buji maya ko tabo ang buji maya phiaba jonojati hine kubangma chiri khole kok samani khana tini tamono khainani muchung tiprasar no tiyei sungtabung nayo social media nai di norka hamkai BJP ni phaising tuibo jonojati morcha rok tala bokhok laijak bulaijak yang Congress ni phaising tui reply phaimani bo chini borong no reply do aro wansa ke bukuri khaichi wansa ka che aro achugoi nai tongo Congress ka wansa kuri diba BJP ka wansa kuri diba tongo yaba chini borong se reply tabukai abo nanglai phan mano wansa ka achugoi kuai chawai cigarette nangoi biri nangoi nai sigoi tong chini borok bai chini borok no fight nangli tingka khorokcha wansa ni bagai tini Sudebai Borman kaham panang thung bini cha phanang thung chaya phanang thung bini bagai no tabo umhang lai tong bole ingka aro khel bahai choli tong bahai game choli tong wansura naika kaham ka wansura naika phai tini sanani thanga ingke jungti prasarong ni sago
bui Delhi si sutuyo Delhi si sutuyo bazar thangbo borokni ichha office bo borokni ichha jekono jisi borokni ichha chung porinani kok sanani abo borokni ichha abo suti mani slaite bisi kotor haisi chung Tripura sarong sago suti ma slaite bisi kotor mane musa sanani thangkani chung lama khore chiri khoklainani abo suti mani slaite kotor suti mani khecha chawo suti no jorabo tui mayani jora khatno sinungu tui nungnani bagoibo lama okhore protest lama ni bagoibo lama okhore protest abo suti mani slaite bisi kotor abono tui khe choba khani kep kureble abono tui khe kok sanai tora tong tini jemon tala bokhogoi bolailai mani hai tina abono khai tamo tala bokhogoi tala relaya o renai koroi abo khanu ge diba abon selai kotor obosible masaya manung ya je nok huk koroi abo wa tuni jora chin Tripura sarok son daboi kana tonglai nogotui tabo bo jatayo thu hawo wa ni chiroi hawo borjak o nok ro thangnai di অবশ্যই ও সুতুই হিমান স্লাইতে কতর কগলে আমনো তুই খেতাম ফাইট খায়াবা অব বরনি সিমি জগই মান ও যে নকে চিং মিচি চিনি বত নাহার মঙ্গ থাঙ্গা বইয় আমনো তুই খেতাম ফাইট খায়াবা সুং সুতুই জাকসি দङ দিল্লি নো বুইবাই সুং দিল্লি নো সুতুই জাক দङ হাইছে খুকতুই মুসু জাক দङ লাঠি জাক দङ দিল্লি সালব্রুম আগরতলা দোকানো কাম খাইনা রাখবো বুজাগো ফিগম ফাগাম ফাটেরি দিল্লি খুকতুই খিবজাক দङ chung borok bai chung buini dofa bai chung borok sing sungja ge haise chung borok king sungnai ji korike amra bangali phai sai tong phai khana kana ble borok si o Tripura hani bo sarok phu chung si sabo ni sungo borok omorok si sabo o amra bangali ni burasa mung pokha sama khana kana ble borok si bo sabo hani bosa Tripura chung khai sabo abono tui khetamo fight khaya ong kebo je nono sungoi tongu nini nogo haboi nung sabo hinai o bono tui khe nung tham fight khaya ong tini sutuyu ne samani bai ga su kotor fight ngoi thanga suno sutuyu chin sago boi gobangma chini dofani sago boi sutuyu tonga heno 살브룸 수도 있던 아니 보크로고 아니 야고 아니 보호고 아니 아스타 소리 아스타고 수도 있어야지 수도 있던 진짜 작업이 되네 오 수도 이만한 칸 누게 디바 되네 Tripura 제 디브라이브 클라이던 거 기사와티 발견 가란 구로이 라마 한야 파소이딘 가란 구로이 아부카이 수도 이만이 클라이야 디바 되네 아부 사나네 당간도 대사 프로테스트 o protest mo maya video phane SDM phane thokai galang thanai jaspai ga o bahai kai chini sago bui sudui dong Tripura san sago sudui dong Tripura sarok ni sago bui sudui dong o sudui mano Tripura sarok ta bujia o sudui mano tu ka fight khane tam koroi tini hinjang male cha chako nung je sudui jak tong mana bukhan wansu ye diba wansura nai অমন বিসঙ্গে তেসা ককবাই আপসং জনজাতি মোর্চা নো পাওয়ার করিতা হিন্দি বরং নো ফান করিতা হিন্দি হাইছি বড় বিজেপি নি কাসা বেডেক ন বড় তিনি বিজেপি ন লেংটা মসারে তিন মান হয়েছে জনজাতি মোর্চা আসু পাওয়ার দং বাহাইকে অল জনজাতি মোর্চা যদি Tripura বিসঙ্গ সেবো সংগঠন বলে যত জনজাতি মোর্চা Tripura থানজাং হই থানি থানজা আহাই নে Tripura মথা ফাইদিন সায়াদো মানে এক গ্রুপ পুরো থানসা কক মিল কারণ চিনি Tripura ni বাগৈছি जों गाहाम खायनानि बागै बले ना जों फारि सरकारनो थिके चाबैगाना नरक जदि चुनो माहिरि एंगे जों जारा चिनि Tripura बिजेपि खायना जों जत्त आलादा थानाय हायछि जों आलादा थानाय चिनि सानमुं चिनि Tripura बेलाय दिफ्रायबो क्लाइजाक चिनि Tripura नो मा नायनाय मा वानसुंनाय चिनि Tripura नि सानमुं मारिनाय
Ingka chung norong BJP be kak thanai. Jonojati kongkha bang, ha BJP ni bisingo power kori da borong ne power tongo. Tini tamungo ti khayao. Tamungo khayao. Tini abo khaike BJP o je saka asuk tongna ro duti kengthang duti kengoi. Jonojati morcha ro jodi kak thanga engai. Jonojati mane Tripura ro kosi kori khata kokhai. Jonojati kak khamane no BJP o Tripura kori kha. Hai diba. Tang no je saman je i ne saiman soi mari ono signature mari ono. Gabo power kori diba. Power tongo kintu khaya. O kisi macai tongo manung tongo abo beda khusi. Ha? Tender seglai wala layo Montri Bikas ni bufaing bai yang ate bakiro. Boto Montri singka bin bufaing singka bin tikisa power tongai bono manai. Obote sana nanya. Binino phan tongnai. Binino ungnai oborok tendaro. Nungle eko mahinta. Dongkiro si phayo heno. Himang juta chamai thanai kono mangla heno. Cinti prasarai ko mon. Chumbui bai game thungjago. Tabo kono ko BJP bai Congress bulai laide wansa kom bulai nai. Sini borok sinang lainai krup krab pekul basa sui basa musuk basa hanai risiri lainai. Sini borok bulai nai dik. Sini borok bulai nai. Gya abono ang wansugo ang hamya saya kuek chonche khayo. Karon norok khai party khainai politics khainai kuek chone answer norong thani tong. Norok o answer ri mano haichi. Chung nai tong nai ge chung kuek chon khainai. Chini kam kha kuek chon khainani. Tini Tripura Bhagawan sungnai borok khaya. Lazimung mankha all Tripura lazimung manoi tong. Delhi. Tajang samai khukti musu jago, sutui jago, kapik jago, lathi di jago, khok sitara sajago, Delhi ngoi tongo. Nini ma bai, ani bahanok bai, ani manai bai, ani kaka bai, ani dara bai, ani basi bai, bebak jaga Delhi ngoi tong. Tripura marana takho boko. Bebak jaga ngoi tong. Abon ka fight kaya. Tapi sali abab song, kubang ma kok tong. Sung turuk salai hambai norok no, ai thak jora an video pungo tong mane bagai. Saya sajak kanke ano nakar di. Te nor comment khai di, nor ta wansu. Te ani channel katalongoi tong khai, norok subscribe button kitcha sinai, norok ani YouTube family no kitcha kotor khlai di. Tebo chung kok share khlai lai thani, chung tebo pal nge chung tebo wansu mung ka hambai nai. Ke hambai malai nai norok bai next video.